Nyob zoo na, hnub no kuv zoo siab, kuv yog zoo siab tshaj plaws na los hnub no yog vas thib 9 yom. Hmo no yog hmo vas phaj has yom, zoo siab tshaj plaws tij laug Tsav na yom. Koj tseem los saib kuv thiab yom. Thaum wb tseem me me wb nyob ua ke, wb twb sib ncaim los tau, wb twb los sib ncaim los tau yuav ntau 10 xyoo no lauj, 10 xyoo kiag los yog a, sib ncaim tau 10 xyoo nkaus a. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis hmo no pw li tus muam thiab yim nkawd tuaj ces nkawd mus yuav tau cov zaub no peb noj mog. Tso tias kuv thiab kuv poj niam wb ces txom txom nyem kawg ua tsis tau dab tsi li wb ces vam cov muam yij no, kuv tus muam tus ntawm no na, tus muam tus ntawm no yom, ho tus yawm yij yog tus ntawm no yom. Ces tus tij laug Tsav ntawm no, wb yog ob tug ib txwm nyob ua ke los ces hmo no nws ho los saib kuv ntawm no ces zoo siab no nej ho los pab tiv tas, yog leej twg pom lawm ho txhob siab deb thiab. Kuv yog ib tug neeg tsis pom kev na, kuv nyob rau Mws Nkas Xis yom, tab sis kuv ho tuaj nrog lawv zuaj ib ce nyob rau Luam Phaj Mas no, Luam Phaj Mas no. Ces tus nyob deb nyob ze yog leej twg ho pom txog kuv tus YouTube no lawm txhob siab deb thiab. Yog nej leej twg ho muaj siab xav zuaj ib ce no los txhob siab deb na, tuaj rau kuv zuaj los yeej tau na. Kuv ces nyob tau txom txom nyem xwb na. Es kuj ua tsaug rau tus muam thiab yij, ua tsaug rau neb na, yawm yij. Ua tsaug neb leej tias neb tseem yuav cov zaub no peb noj thiab. Es kuj ua tsaug thiab, tsaug tias koj niam dab laug ces txom txom nyem, neb tuaj txog los neb tseem tuaj npaj rau wb xwb na. Es ua tsaug na. Ua tsaug rau koj ne yawm yij. Koj tseem los saib, neb tsis hais kiag kuv thiab yom, nej kuj zoo siab na. Yog hais tias kuv xav kom nej txhawb nqa kuv kom txhob kom mus kom ntev ntev yom, rau tias tsis pom kev ces zoo yam nej, kuv yuav nej ua kuv lub qhov muag kiag xwb na tam sim no na. Yog nej tsis txhawb nqa ces ntshe tsis muaj txoj sia mus ntxiv li na, rau tias txom nyem heev li na. Peb los sib ntsib li no yom. Hmo no ces tus muam thiab yawm yij thiab tus tij laug lawv tuaj peb noj hmo. Ib pliag kuv mam noj na, koj tsis zaub siav. Maj mam kho kom deb no xwb. Yog ua niag koj kawg mas muab lov ib yav ces muab lov yav me pem koj. Kom nej cov dab laug tau thiab. Ces nyob txom nyem na, tsis muaj phaj tsum li. Noj zaub mov dog dig no ha. Ok, hnub no zoo siab tshaj plaws na, yij tseem tias thiab na. Zoo siab na, zoo siab hnub no peb sib ntsib na. Zoo siab. Ntev kawg nkaus li lawm. Koj noj qab tau los? Noj nqaij. Noj no yom. Qhov twg? Koj tau los? No los? Taub hau.